Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. Tomon arve kethepik ajok hem rit kanahok. Niphai 30 ajo porphai 12 apor malom tomon arve kethepik ajok Tekelangjun ahavar Ramsing Tisso arong Rupon Milik hem tomon kethe ajok menmen hem sarnung tomon kepon-et ajok room thom ahem kanahokdun. Lasonsi hem rit kanahokdun atum pen kirim kerang aphan kavedet ajok MLA Dorsing Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso aphan nerap tha puta pherangke kahumri dam ahut nangpachinidun. Dokmoka pen Rensing Killing report, B News 7 lapen non birta angton pen langpon ik tha. Kopi pi 60 ne ko, dorkar 50 ne, dorkar 50 ne, ingjat po. Ai. Tin. Cham lo bo sop. Lahai assignment podon ta lo. Assignment. Documents mukha thang thelang ma. Documents mukha. Alam abang lasonlo, tuve 12 baji alom lo tomon isi arve isi pen ajok dak ni pen ahempi pen amatsi tomon pon-ikdetlo, lapen nelitum kedo athai anta arve isi ma non amatsi isunglo, isi klem tu dani anta avarsai avedetlo, lapen tin non mat ta avedetlo, isi tangka maha ta ave, lapen MLA Dorsing Ronghang, local MAC Raju Tisso atum aphan ta kerapji aphan chiningri dunlo. Do thai ave pen lo, do siksak piklo, lapen nelitum chongdat chot amat jata pikdetlo, lapen neli hem ke akesar ta avelo, sa kesar bura avelo, nelitum choron chotlo. Pen neli korte dolo, neli ande nelitum ke. Lasi nelitum keklem ji aphan tangka maha abang avarsai ave, nelitum chongdat chot amat.